Selamat pagi semua Sipu-sipu master-master Hari ini kita coba-coba mundur lagi uh, Baru sampai Di pot nih Masih awal Kita kasih rehat-rehat dulu nih Borong Sudah berguncang-guncang di tengah uh, jalan Hari ini coba di pot uh, Pot lama ini Di batu 60 Harap-harap masih lagi ada melimpas sini di sini sekarang masih tebal kabus nih masih lagi tebal kabus di luar masih gelap sekarang uh, dalam 525 masih awal lagi masih gelap eh, kabus nanti sering jalan ini di luar kita kasih rehat ini burung dulu tadi sudah terguncang goncang di perjalanan dari Kinarut memang jauh ini pot-pot di sini nih coba-coba ini hari lama sudah di sini uh, mungkin ada satu tahun lebih tidak tahu masih ada limpahkah tidak oke okay, nanti kita Uh, sambung sampai di uh, pot nanti sana di atas bukit selamat pagi sih si ah, uh, sekarang kita di pot sudah lambat sampai saya punya jalan lampau semak sudah sudah satu tahun lebih dari datang sini saya baru siap pasang lain nih saya punya tali pun masih nasib pada sini tapi dia putus-putus karena gigit Nah, eh, ini samak sudah semia eh, tempat ini. Tadi kasih bersih-bersih ini. -bersih eh, ini sudah tumbuh semua. Dulu saya sudah kasih bersih ini. Tapi itulah lama tidak datang sini. Jadi saya baru siap pasang lainnya. Nasib juga itu tali boleh lagi sambung-sambung. Macam kadang gigit-gigit itu tupai kali gigit tuh. Saya baru siap pasang ni saya kasih gantung di sebelah sana uh, rendah lah dari tanah lebih kurang dalam 15 kaki begitulah belum ada yang yang limpas Ini saya guna jebak sejak hari ini sebenarnya saya bawa dua jebak tapi saya lupa bawa sepinya tali satu jadi sepinya tali di sini satu sini. Jadi, saya kasih naik yang ini empat ekor, udah lagi satu saya bawa uh, satu ekor cuma jebak juga, ini satu ekor saya simpan di bawah saya ini, tiada tali, diharap harap harap kalau ada yang datang kalau karena pojok pandai Datanglah itu, pendek rapat. Ini sudah matahari, sudah keluar. tapi masih bekabus. Saya ini, di sini memang tadi saya datang sini tebal. punya kabus lama tidak datang di sini. Ini pot dulu, selalu saya pergi. Ada juga lah yang limpas. Kalau musim ada bunga-bunga, semua durian di sebelah sini ini habis. Ada rumah di bawah sana ini. Di bawah tu. Uh, jalan raya. Di sana naik di sini. Uh, atas bukit cikit. Tapi itulah. Jalan raya tadi. Eh jalan. Jalanan saya dulu. Semua. Tumbuh sudah. Sudah satu tahun lebih. Tidak datang. Ini saya pakai. Uh, pokok sapudah ini Dulu saya pernah juga. aku nak pulut lain ini di sini dibawa saja ini pulut pulut ada juga yang turun di sekarang sudah jam berapa ini mau dekat jam 7 sudah belum ada yang limpas Dan juga saya baru siap pasang Hai, oh, susah betul nasib ini tali masih boleh pakai nah, itu pun tadi putus-putus Pernah gigit saya punya tempat saya lilit de apa ikat dulu sana buruk sudah ada punya kayu tuh kau getak betul habis itu rumput eh, apa ini panggil selingkang kayaknya apa ini tumbuh betul sudah ini itu hari saya saya selalu datang sini bersih di sini nih jadi senang saya mau gantung apa burung rumput apa ini banyak sudah pak jalanan saya tadi ah, itu yang saya bikin lambat sampai paksa kasih bersih bersih lagi naik bukit licin lagi itu jenis yang batu apa itu macam batu kapur begitu harap para pada yang limpas lah ini sudah mau jam 7 belum lagi ada yang limpas lalu sini awal burung dia jam 6 lebih tapi mungkin semalam ada hujan di sini saya tengok itu apa tadi pun masih basah-basah tujuan raya dia. So, Oke, okay. uh, kita tunggu ada yang limpas harap para ini ada yang limpas lagi di kawasan ini. Dulu tidak juga banyak betul lah. Uh, ada lima enam ekor begitu ada di harap para leni ada leni. Jadi ada satu ekor juga di siapnya apa di di dalam sangkar tuh. Uh, saya dapat dulu di sini uh, saya dapat masa itu hitam patok sekarang sudah lahangan itu ini awal karena matahari ini harap-harap ada yang pas lah ini kalau tidak rugi kita naik hari ini mundul sebelah pagi saya macam ada yang limpas guys dia di sebelah sana so, Oke okay. kita tunggu uh, kita cari tempat duduk dulu ada yang limpas tapi di sana di atas terjun terus tinggi kalau musim anak ada banyak ini sini Pegi Hinggap di pokok tadi dia pergi pendulan guys tapi dia terus lari keras kepala sudah burung sini bising yang jalan raya derang sedang buat itu jalan yang kasih aspal itu jalan raya udah yang limpas tapi satu kali bunyi sih bisa ya. di atas bukit oh, macam dia hinggap ini jadi pokok uh, bunyi di jalan atas ada lagi hinggap perlu oh, nanti pokok gatah so no nah, pas guys Eh, terbang sudah. Tidak mau datang sudah. Keras kepala sudah burung sebelah sini nih. Ada yang limpas guys, tapi tidak mau datang. Bising by ni lori-lori ni kebetulan pulang ngam-ngam darang buat ini jalan raya di sini ini hari bising burung pun takut kebanyakan burung limpas lari atas bukit jauh tidak berapa dengar ini lagi lori-lori ini yang bikin takut burung bisa lempar guys tapi tidak mau datang Oke, hinggap ada hinggap guys ada satu ekor hinggap di atas rap-rap dia turun apa dia turun lagi dekat-dekat tuh jebak tapi memang biasa kalau dia hinggap ini dia pergi makan itu kayu tumpang itu oke di pojok lah guys macam ada dua ekor pula guys Harap-harap dia turun Dia dibawa-bawa tu Rupa rupanya sana dekat jebak, sudah, guys. Sudah di atas jebak tes itu satikur masih lagi di atas harap dia oh, pergi pintu jebak Pukit oh, tipenya lori dia belum dapat cari pintu guys dia yeah, mau minta suap pula guys guys mantap di dalam sudah guys kita tunggu lagi satu ekor di atas tuh harap-harap dia mau turun tapi biar dulu guys ada lagi di atas belum ada pergerakan yang di atas guys tidak tahu masih di sana atau tidak itu belum lagi nampak mana sudah itu Wah, ini satu dia Ya, makan makan sudah itu rambutan di dalam guys. Biar jadi dalam dulu. Belum ada pergerakan yang di atas guys. Tidak tahu masih di sana atau tidak itu. Belum lagi nampak mana sudah itu. Oh macam tiada sudah ini guys. Sekarang pun sudah mungkin pukul 9 nih 9 sudah Tadi ada limpas pun Tidak bunyi Bunyi sayap saja langan Kita mau Berinut balik dulu guys Acam tiada sudah Panas sudah Ini matahari Burung pun kurang bunyi ini hari So, mungkin cukup sampai di sini uh, pagi ini. Nasib-nasib juga ada yang datang pergi pundulan yang ada dua ekor satu saja yang turun. Nasib juga dia pergi jebak. Jadi kita tulak kumpau saja lah. Tidak tahu apa yang masuk itu. Ha, uh, kompom dia hitam patuk lah tapi tidak tahu ada rintik sudah ketidak. tidak. Oke, okay, kita sudah kasih turun. Ini dia guys. hitam patok. Sudah tahu ada merah sudah atau tidak? Jadi dia umpam jantan lah. Kaki dia besar nih. Coba kita kasih keluar dulu. Ini guys. biru-biru kepala lah dia jantan juga dia nih jantan muda macam belum ada merah baru mau mau baru mau mau merah ini dia hijau-hijau sedikit jantan nih guys hmm. oke okay, kita berinut balik Uh, kita dapat jantan muda, belum lagi ada merah. pusing buat dibawa itulah kali uh, burung terbang tinggi. pastu dia tidak takut takut mau hinggap di pokok ini. dibawa tuh dan raya yang sedang buat itu jalan. <tuh> nasib nasib juga lah, ada yang datang ada dua ekor Betul datang. 12 satu ekor hinggap lepas tu ada satu tu dari sana di pokok itu lepas tu dia terbang pergi pendulan tapi dia tidak turun pergi bawa di ini satu ekor yang turun di bawah nasib-nasib juga lah uh, dia masuk di jebak so kita tolak kumpau saya lah uh, pagi ini Bising, badi bawa. Itulah burung. Saya rasa takut. Saya rasa kalau siap, ini hari. Tinggallah nanti hari Sabtu atau hari Ahad. Begitu kita ambil balik ini pot. Oke, okay. um, kita mau berenut balik dulu. Panas sudah, ini matahari jam 9 lebih sudah. Nanti kita ambil balik ini pot. Ini pot lama saya ini dulu. Kalau dipanggil saya terus datang lah ini burung-burung sini. Pihak hmm. ini panggil-panggil <coughs> pun tidak mau datang. Nasib-nasib juga lah ada yang datang turun pergi jebak. Oke okay, kita jumpa di next konten. Uh, kita guna jebak lagi. Sebab bersih itu bulu kalau guna jebak. jadi kita mau bernut balik mau pergi cari cengkerik dulu di pekan Bopot uh, untuk itu murai batu oke okay guys uh, terima kasih kepada semua sipu-sipu master-master uh, yang selalu mendukung uh, Tony The Tripos Gangster uh, terima kasih semua uh, kepada subscriber juga Uh, Tuhan saja yang dapat membalas budi anda semua. Okey, jumpa lagi di next content. Bye bye.